Karbi Anglong arlo Jakhong niphai phli pen pho arni Assam Pradesh Congress Committee amaiphu anparta Jorhat Congress MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong nanghumri padoponlo. Bangso nangkahumri asai kedeng ahut Deopani constituency keparlo Santipur along pen danglok Diphu Taralangso adontori along an BJP klembang atum thurpak pen kachesong mate kekhamkhe padopon. Bangso kekhamkhe asai kedeng ahut APCC maiphu Gaurav Gogoi ke Pakistan agent mate Pakistan pen kacherap do. Lapen alangli ke inglong aso atum aphan kangthurponji aphan komantu neta chekroidunde abangphu, lasi lapuson asong japo aphan abangke Karbi Anglong arat deng nangne pura kachesong ahut hangtaram padopon. Gaurav Gogoi murdabad! Murdabad, murdabad! Pakistani agent murdabad! Murdabad, murdabad! Gaurav Gogoi go back! Go back, go back! Pakistani agent go back! Go back, go back! Pakistani agent go back! Go back, go back! Gaurav Gogoi go back! Go back, go back! Pakistani agent go back! Go back, go back! Gaurav Gogoi go back! ঐ, কোন হয়? হেৰি? কৈ থকা দেখা নাই নেকি? আগত কেলে আনিছে? কথা বুজি নাপায় নেকি এবাৰ? 15 বছৰ তেখেতৰ চৰকাৰ আছিলে আৰু এই 15 বছৰ শাসনত আমাৰ যি কাৰ্বি আংলঙৰ যি অৱস্থা আছিলে, এই অৱস্থা আপোনালোকে গম পায় কি ধৰণৰ অৱস্থা আছিলে। এই আপোনালোকে যোনটো য'ত থিয় হৈছে এই ৰাস্তাডোখৰত, এই গোটেই ৰাস্তাতে খাল বামে ভৰি পৰি আছিলে। 1%-ও ডেভেলপ কৰা নাই। আৰু এতিয়া আজি গৌৰৱ গগৈক মই আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে তেখেতক জনাব বিচাৰোঁ যে আজি তেখেতে যিটো পথেদি, তেখেতে আজি যিটো পথেদি ডিফুলৈ ৰাওনা হৈছে, এই পথত তেওঁ চাই নিজকে লাজ লাগিব লাগিব যে এই কংগ্ৰেছ শাসনৰ সময়ত এই ৰাস্তাৰ কি অৱস্থা আছিলে আৰু এতিয়া তেখেতে যিখন ৰাস্তাত গৈ আছে, এই ৰাস্তাৰ অৱস্থা বৰ্তমান কি আছে। এয়াই হৈছে পৰিৱৰ্তন। আৰু সেইটো সময়ত আমি গম পাওঁ কিমান আমি, মানে এটা বন্ধ, এটা মানে কাৰ্বি আংলং বন্ধ, বন্ধ, খালি বন্ধ কালচাৰ আছিলে। এটা অশান্তিৰ পৰিৱেশ সৃষ্টি কৰিছিলে কংগ্ৰেছ চৰকাৰ যেতিয়া ইয়াতে শাসন কৰিছিলে সেই সময়ত। আৰু সেই শাসন সময়খন আমি কেতিয়াও APCC amaiphu Gogoi Karbi Anglong nangkahumri aphan kevang ahut BJP klembang atum APCC amaiphu Gogoi aphan ning kangsamse lapen kekhamkhe chepaklangsi Deopani, Santipur, Bokajan lapen Karbi Anglong ahempi Diphu Manja Taralangso atovar kokthom along an setame ongdung BJP rat chari asong atum kachesong anparta Gogoi kevang aphan kekhamkhe asai dengpon rinti. Pini Nagaland border jongsi langdamlo pulote, laso aphrang a government atum stand and thief hai ma. Je block hala, pillar number 1 to 17, Sankar Tila anat. Halaso ahut pen ka-influx. Non puan ta hadak border encroachment a problem ke non puan ta solution ave. Pini Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang dak nangcharidet pen aphi, dak council nangjadet pen aphi abangke ilitum theklonglo, dak commando training center si bohailo. Lapen lapu ahin abangke army atum aphansi longle pipo, ladak longle cherai komji aphan. Lapu ahin abangke solar project aphan longle pidetpo. Laso solar project area along abangke T R Zeliang lason aphrang Nagaland Chief Minister alongle ta ko-an 3000 suse abang. News report, KATV News.